ipu khongnang ado kokti yamna sari karigidamak do nupi masa khunung isai sakpi asigidamak asuk yamna khoirang khoi saunariba luang lebaktagi lakpa loya ngamba ado phurubagi wathok langi mami ama lakpagi hauzik amuk haurari marak sida anam kanba khumaning thawado hiyang hirelgi kumai asibu nangadrani luang lebakni yengthiba horakpagi mami amasu taba horakli ipu khongnang do kok yamna sari honglakliba masu ningthaugi mawong sida numit tha uba hanbani taloi to in tamninglakpagi magi wakhal tariba mami ado ilai laina khangba ngammi adu mahak masu ningthaugi awaba ado yengba ngamjadi hauzik mahaki awaba adu koknaba thaurang tauri kanamatana tamnare khongul adu leba ngamdraba sida numisak yungu matam sida ikop ningthaugi masai kolda yethau matang taret panba ama paiduna singu magi makai fam tana ipu khongnang ado mathanda lakjari ipu khongnang makhuta laton pai khayom laknaba masang suna haptuna mina sangba hangoinaba tau pambi kaya amana marang kaina hoba mafum aduda mahak mathandani laklibado luraba ising iriladu de yengbada ipu khongnangi saktam ado mayek sengna tari mafam sida tariba magi saktam asidi ahal oiserabasu magi naha oingaigi sakpham ado madu oina tari matik miyai leiraba laisi iril ipak amani mahakna khayom laki haiduna hek tawbaga yangkok sagaiba amaga santhi akangba amaga ipak tuda tauduna magi manaktam sangsila ising imaya duda aduga akoibado ikoi koine lai numisak ungbasida ising adura tauduna lakliba posak aniyado isam sama posakti natti khayom ado laktoigi laiji irol nungmaduda kumthagi tawbaga khambi maibulama malang khudung induna paira ibado aduga akoibaduda maibullado numisak yungba matamasida paiduna leiri adubu ipu khongnang adudi khayom ado lakli hek lakbaga akoibaduda koiduna leiba yangkok santhiyado laisi irol nungaduda lukri akoibada paiba khambi maibuladusu ising manung aduda luksankhri amuk asikpada hanjinkhri khayom ado hek lokhibaga luraba laisi irol nungdudagi tamnaragi mamon nokpa maithong ado laisi iriladuda mami tarari ipu khongnangna he ikopat nangi laisi irilasina asengba tamak haibiyo asengba tamak takbiyo minam thanambigano he ikop ningthau ibado khuma lebak pumbasigi laibak lepiyo ko asumna nirabada laisi ipak iril ising ado nik lawbado mathak makhadang olai mathak thangba isingi saruk ado makhada makha thangbaduna mathakta isingduda haujikti mami tari tamnaregi sakphamdagi ligla yangbagi saktam oina olak libado adubu ubada ipu khongnang ado wa ngangba thokidri nungdadi khanjai lot khibadagi fangnaba haidana koithi thiribi nusa amana matawkram isai sakpi amagi saklo langam libano magi karamba apamba aningba laiduna hanchak achak saribano mahakti mahupu batang zilingi saklonsu langba ngamido maraksida amuk kamdawnano atopa konung isai sakpi amagi saklonda langlam liba sibo lot ki yauna lot khraga karigi maikhum uplaga khuman konung masida changsilak liba asauba maram amadi soidana laigani ipo khongnang ado masilda launa hairi he iko pat ki laiji irelo ipak irel nahakna nupi masa sigi akuppa nunglonda thopchinduna lairiba wafum ado khangallu asumne hek haibaga nungsa yak launa sarambado maigai hudingda amuba nongpuba laichil kaya amana pungkoi ko sinkri pungmam sinkri mikup ama ikan kanadana laijabi thadana nongsu tharai nonglittana ipak yayado itilla basida ising ado amuk mathak makhadang olari ipak iriladuna hena kupthana uhalamgadaba khangalamgadaba ado nongna maram oi yakhai thingai bathokli amuba nongpuba laisil singaduna legla yangbigi misangda leplari ipu khongnang ado nongna pungso chot papa laduda leptuna adumak lairi aduga asumna masilda
hairi asuk sauna minam labako minam magi langda thuraba khuma lebak ni likla yangbi na hak thak khuma lebak asi maroi mara tarabako adubu ai lairi sana khongnangge masak oi khuma lebak asibu kannaba nangnadi ngamhallaroi nangi nayai pumba adu singthoklaga napunchi chuppa adu khuma lebak asida fajinduna thambana nangi sairak oihallagi asumna hairedana ipu khongnang adu yotki khurum tong fi kalam laga yamna saungna khuman konung tam lai khuman konung hek yobaga khuma ningthau amadi angamba khara kokalaga mifam ama pangtok sai mifam aduda ipu khongnangna tilleba yauriba miyam adu tanaba asumna lauthui tamnarai kaubi khunung isai sakpi amata khuma leibak asida laite pumnamak minambani mahak likla yangbini lengi mayai senbi nahaldagi khuma leibak asigi angamba singasina fangnaba thirebi lona launa maikhong ko khuman konung asida masagi aron balla thup amadi pandamga loina duna khuma leibak asibu mang taknaba kangkhong sainaba silibi matik laibi likla yangbini asumna ipu khongnanga duna hairak pasida mayam adu ngakpana kham thengli maya umsini kauri mahakna khuman konung asida khong amuk na hona na thangjilak pasigi maramasi kari oigadabanu khallubada mayam adu awaba amani khumaning thauna laksaida lahi puba khui senba khoisu maho pui haibado sumletana kayada fangliba khumaning thauno aisibo ningthau ama oibada matik charibra kana kana lai ngasigi numitta mabu fangnaba faraga mafam asi tana singduna purakadabani khuma naigi leibak sidagi mahak hendoktri haibadi aishu khangi mahak na ngamanbadi yadi lanmi lo singpurel nahaki angamba leijabi thadana mabu fangnaba thiyo lanmi lo singpurel aduna fagani liklai ngangoi ining thawo nangai aina fangnaba thijagi ipu khongnangna tap thau isu ning thau asauna mang tharaga pukning lauriba phireb ado hongdo u mamangda lelebak tagi len thaduna mabu fanaba thaurang tawkhibado mai pakhidribaduni mahak isam sambaminati yam khraba khuma lebak asigi lanmi singasi aremada mabu fangnaba thibada fare fange haina khallabasu adu magi khuttadi thawai thabadi soidrabani khumaning thauna adudi ipu mabu karamna fangnaba thigani thaudang ka yamang jaununa laukibasu amattasu samu mai pakhibasu laiti nasude nungnang lepu ipu khongnangna mahau salairimbi imana fauba magi misangna lepi suriba nongasina magi wakatni paudam libasi mabu fangnaba hotnabada irai laiba amadi oyoidauri adubu mabu fangnaba napu aina hayeng inung taina ngandringai fangnaba thigani hausimak pena khongba tara kauruso aduga loina duna iko pada sasi ipu khongnang haibagi matung in pena khongba nipa tara la i nipa tara adugi manungda pena masa samu adu yaurami pena masa samu adu kethabigi wari adu haife tarabani madi thamoi kairabani kayada nungai nungai ba wakalna sagasaruba punsigi pandam makhong yaudaba yumda manglangi fura sabugum thokri leibak ningthawi yathangni pena paidena fudi thokai suriba nong marak asida ipu khongnanga loinena amaibi angaubiga lai amaibi angaubi masa amaibi seloina bisu yaurei pena khongbatara aduga loinena nong marak asida songpe su yaudi ikopa tana laksari ikopa kina pasim mina sangbada hangboinaraba ithat masa dawna tauba mafum mamada makhoi singadu lai fudi thokai suriba nong marak aduda fena khongbatara adubu pena khongo haidana ipu khongnangna yathang phirai amaibi ani adu ipu khongnang haibagi matung in laising jagoi saba haurari pena samai lelai nungsiraba pena gi sayek adu amaibi jagoi saba haurari asumna laising jagoi adu sarak pasida pat mapal sida amaibi angaubi do angak angau hau masado laising jagoi sarobana khoidau thambalda mihul kanglol olai
lawai koiral ima laimadal sidabi yado yakairi laising jakoi saramadagi masado langa fanaba ngamdi pat mapaldudagi lai ising lairiba adomda kumthakri phudi thokai suriba nong maraksida ipak yaiduda tauduna chati aduga asumna leipauk seli khuman ai iramda lam lenwo usiwa mamang leikaida topna yum ama leibani kunthongdana hairang haikrupan mama masata leiba yum ama leibani palem namana kaithelda saphubu yonbani haiba yum masida sangjafam laudana masagi aronba ado losinduna tangzilengi mayai seminu ado tangzafam lauduna leibani adumakti oi hairaga magi masada leiriba lengi mayai dudi mayoknabada wanadi thokani madubu mayoknagi hairabadi nama laimrel sidabi aigi isai phogi laiji ireladu lauraga masada saisillo adumna taurabadi kaidaunongda magi tangzilengi saglonaduda mathi fonglaro asumna amaibi angaubi aduna singu leibaw ado pirai pat adugi ising aduda ona thoina tauduna chatlibani maning tamna pena khongbatara adusu samai tate da khak pena lili amaibi angaubi gi lainung sit ado fau kaubu yadi isingda tauduna chatlamadagi amuk masado pat ki laikhom lainang marak asida ona thoina situna chatli adubu yamna wana tairin muk phai masumadu tauduna magi kangleba lainung sit ado phathari ipu khongnangna ima laimrel sidabidagi henbi mama ama taibang pana sida laiti masagi awaba yengba ngamdaba mamani yek taret salai taret poklibi imana thaujan biri ngasi gi numitta lekla yangbi ado khuma laikhoi gi khutta chalaga dabani asi khalladana ipu khongnang ado haraujai hara horau makhoi singado khuman konungda panglai aduga khumaning thawaduda singu mapawado pawdamjai singu mapaw tuk inna asengbadu khangdoknaba yum thidoklunaba loisang masa khara tumina thakri usiwa mamang leikaida lai hairiba yum madu asomdana kamdauri fudi thongna suba nong maraksida ligla yangbi ado thabak tawrambadagi ngaihak pothaba oina tumlambani adu mahak tumlambadagi mikap thori nonga suba sida ligla yangbina phudi thokai suba nongju sida aidi nungaina tumtharuba malidana tawriba sidi numisu takhiba khangauraroi imagi ibongado halaktringa sida tawba yaba karino tawragi thaba inkhang pumna maksi hayeng korong nongdagi apokpa panthawado thiba hauragi mara khungul liragi ahingi thawdok amada aidi isa pumbasi thindok labani tawribasi khangdri aigi yeknabasi loiba naidi amagi mathangda ama hektamak lai hiplambadagi phuk hagwasai aduga mapalangda thorai mapalde hek thorakpaga imung mangol ado sitke haidana makut ado yangen sumchit ado pai sitke tauzai mana mangol macha aduda wairam loisinge tawringai sida kunthong mapa sida nupa ahum khak hangat handa koicha satlibado mamina urari yum masida koyeng yengak libado singnaba midyenga loina duna nupa ahum aduna tawriba maong matawado setliba phijo pumnamak adu ligla yangbigi masada jingnaba phaujari ligla yangbina kana kana nuni tammani pa ahum masibo migi kunthong mapa sida hangat handa satliba sibo yengak liba midyeng na yenga siga hairobadi ai yamna singnari isam samba midi mandi khuman ningthaugi mi oiramdo mankrebo karigino ai pai ma pokning asida asuk yamna singnari sibo soidna maram amadi laigani ai wakhalna makhoi asi uraga phawri basi ai yamna singnari ai ba khudong thiba tagadoriba yomasigi akoibada hangatnanda saliba sibo aigi maramda karigumba kharadi khangli ai mafum masida laiba yaroi dawri phari numita kiseno aigi lambi ama yeng horagi makhoina su aibu haifeti ukri asumna ligla yangbi ado wakhal nungai siramdi ningthaugi manai sing ado ngeha kunthong adwai aduda
suru suru naisillamlaga magri aduga kuma ningthauda chingu leibaw adu sumli paudamjai numit hek takibaga khara thenglak matam masida yum masida sangsillaga ligla yangbi adu phanaba thaurang taurasi hainari matam nadi khamba yada numit tasil I nong marak sida ibem haladu kaithel dagi kumla I ibem haladu kaithen kumlak pasida mapa sanharuri patagi mani adusu kar I mani di ayu angan bada khajing khonminaro bado maduda ningsing jaraga leijari ligla yangbina ima ibung nasa aidi aikhoi ini ke manakta chalokhidi tara saktinga saina nasana loiram labani ibem halna karai digi naneno numidang sidabo nangna hairibasi ligla yangbina moirang dagi ni ngasaido aina wai sipa thokpada thonga lomdagi inena aibu uraduna kaurakpani ima hoigi mathang leirak asida aikhoigi ine ado leiri ngasi ahingsi moirang yaunaba ahingda hi honduna chatkragani makhoi ahum lakminabani thengna haudrabadi nungairaroi aina ima hoi ibung hoi laklaga laki haikhibani ligla yangbina ngangliba minambani haibadi irai laina khangi mani adu kanasu khangnaba laiti adubu minam liba sigi tungda maram amalai haibadu mahaksu irai laina khangjari ligla yangbi maithungda tariba pakhatpa thakhatpa matawaduda irai laina khangmangami mani adu mani su ligla gi misangda sangi manina ima makhoi mani amadi laibani aikhoi gi thangnaba lairaksida ibemhalna ho saluro ado nonga suba sida migi daga koina panthaduna lairakanuko nabung thilaludana ligla yangbina hoi ima asi hairatana mani amadi ligla yangbi ado kunthong phawba thora I ligla yangbi aduna kunthong mapa yaurakpasida pukmen paumi nai ligla yangbina ibung ai khudong sadaba ama lairi ibung nadi khanglaroi aigi warisi yamna sangi ngasi libada khudong sadri ibung nasel natai sadri khuma leiba ki anga mathau singasina ngai hakta ngairi yum masida aigi khungulasi liba lakadaba manina kari maram gino khuman gi anga mathau singasina khungul liba lakadori basibo ligla yangbina ibung nasenbu phaba lakadori bani manina liglai nangna hairiba singasibu karino ligla yangbina ibung nasena haidokpada luna thoklagadaba aronba kayama lei matang sabada hairagi ai ibunggi mafamda minam kiba kayama sulai ai bu soidana thiba laklagani ai bu thiba lakpada ibungna aigi aseng wari ado wari wakhong asi takthok piganuko yumasida aina sangjapam lawramisu khangan birakanuko ibung asimatangdi ibunggi mafamdagi nasena figaw sanani jaragi imadasu menbiyuko mani ligla yangbigi wadu tabada masa pumba ado thakali magi dama khanbada wadaba ngamjadi adubu mahak liglai budi nungsijai thajai manina nangi oiba phiba maduda khudong sadaba ama oirabadi aisu minamlagi nangisu aronba kaya amadi lairambani adubu kainaramdagi mikup asida aina nangi nafam asida hainingba kaya amadi lai matangbudi sadri adubu haidok haudragadi punsi asimagi ningam hauraroi ligla yangbina ibungna haininglibado karino adumak haibiyo manina ai nangbu thamoi sengna nungsiruri ligla yangbi ado wa ngangkhidri nongju marak asida ikai nungsi phawi manigi wai singaduna ligla yangbi mafamda thaudo nung amagum masa pumbado lumthara I asigumlaba wai hairakani haibadi khak thajarudabani khanchu khaludabani aduna magi mafamdadi mang oina thoi magi punsigi luraba tanpham asida manigi wai singasigi sanafambu karaidano mathanta matha moyaduda khanjai migi wakhalda khanba wakhaladudi
mahakna lamchinduna khallo no haidana khambadi ngamjadi ligla yangbi kai haigadabano haifam khangdri matang sida wahi amata haidi adubu amuksu mabu sangjabam piriba kanbiriba misak asida wahi amata hairam drabadi nungairoi khandana kari haigadabano haifam khangdana ligla yangbi adu mani adu yeng asumna hairi hoi aisu ibungbu nungsiye asi khak hairam laga wa makha taramdi ligla yangbi adu amamba marak aduda senkri ligla yangbi aduna nungsi hairibado mabung amada masal amana nungsi haibaduni mana phongdok lamlibado adubu ligla yangbi asina nungsi hairamba wai asida nong marak asida sa leptuna ligla yangbina senkhiba maike yaduda yengduna lehauri mani yado ligla yangbi adudi amamba nong marak asida leptana senkri adubu mani yadudi nongna chotpa khangkhidri adumak leptuna lehauri ngasi ligla yangbi asina magi mafamda pakhong amasu salami karamba aron bano mana losinduna thamlibado ashomdana kamdauri ligla yangbi adudi senpham khangkhidri makhutta kabok yawo phio masado pai sor thabet holi selibado mahak hanagum tangzilil onduna makhoi miyam aduga mayong yabasu talli aduna chenmana fari khalli mi oina adumak mafam saba amada lotlagi adubu kadaidano mana lotkadaba sikhallubada ikopa taba adomda selagi ningi ikopa ti asongba marak amada sangsinduna lotlagi asi khalladana pat adomda mahak lai ngaiha kanaraba matung asomdana kamdauri ningthaugi manai masel singado ibimalgi mayum maduda question kri ligla yangbi ado fagadabagi laklibani ipu khongnang mahak masasu thohenbaga loinana la ibani mama masaduna imungda laingai mapaldagi thongado thilai nipa amagi khonjel amada ayo masibu kana laigi kaubusi tarabadi thongsa hangbu ibemalna kananuni numidang sidabu laklibasibu adusu nongju marak sida ibem halado ngangna thongado hangdu i mapalda safi lanthi setpa nipa ka yamaga loinana ipu khongnanga madi thohenbado lepa lairambado ubada ngakri ibem halado puniam saduna kari lairi ipu maisau ipu khongnangna sumdau bani ibema gi yomasida ai khogi yaknaba ma sangjapam piduna lairi haiba madubu pharugi haiduna laklibani yarabadi puthok pirau losinduna thambado kanaro ai khoi miyam laklinga sida mabu pukhragi ibem hal ipo khongnangi waduda pungak ngakri kari noni hai sibu ipu yum sidadi imai satalai ai khoi nadi kari khangduna leibak yaknaba amabu losinduna thamgadabano itik laijade daipu marak sida chakhumdagi sak tokpada ngaiba mani ado mapalori sanabagi makholadu tai haiduna thorei ningthaugi mi mayam ama lepaga lairambado masu ubada thakatkri ligla yangbina hairamba khara ado ningsingai manina kari laire angambasa imai sata laijaba laira khangpok sangasida khongling birakpadi ipu khongnangna ha na koina na haidrabasu wanglen pungza manghandana hektamak hairagi na khoina yomasida sangjapam pidana losinduna thambi saklon yambi ligla yangbi haibado ai khogi yaknabani madubu na khoina yomasida sangjapam piduna thamli haibasi ai khoina khanglabani mahakadaino mabu puthora u ai khogi famda khusinno masida wa loi sangtha lagano ibim hallamadi maniyado ipo khongnang hairibadu taraga punganga i thajasi kadai thajarosi kadai mama masaniyado yangnaduna lei ibim haladuna simbal kangi tawbaga masanu paaduna mama bu midyeng amayi ligla yangbi gi maramda karimata haido kanu haibagi mata agum ingit tawi ibim halado tumina lei mani oina khumai waro biba yadi paudu soidana aranba pau oigani ai khoi asidadi ligla yangbi kawbudi laitida thohen bana ipo asi oirabadi yaroida sangaga hekta thirasi
ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯈꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯇꯞꯊꯧ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟ ꯐꯤꯡꯒꯠꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯁꯄꯨ ꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯪꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯆꯐꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯏꯄꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯤ ꯏꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅ ꯃꯔꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯈꯨꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯖꯩ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯃ ꯂꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯩꯔꯤꯟ ꯆꯐꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯨ
Manina hoi ma ai satlagi mani adu yempak amatu nongju marak asida pa taba adomda lai sukna mamlaba nongju gi numidang asida pat yauri pat mapa sida lep kanna khonthang yai lauri liglai yang bi haiduna